Silakan di check out ya. Yang suka langsung check out, yang senang langsung check out. Coba demo turun dulu ya. Kayaknya terlalu tinggi sih, dan nggak bisa ya baca. Keras banget sih. Tunggu ya. Keras banget. Tunggu guys. Wait a minute. Oh gini aja Pak. Nah gini dong. Kan enak tuh. Nah enak dibaca. Gimana sih? Nah. Nice. Seperti itu aja ya. Biar enak dibaca. Terlalu tinggi tadi. Izin keluar mau sekolah. Oh ya nggak apa-apa kok. Nggak apa-apa ya. Kamu terima kasih ya karena kamu udah nonton. Terima kasih bro.